Ҡосаҡлашырға, что ли, теләмәйһең? Теләмәйем. Ну смотри, миңә ҡыҙҙар бөтмәгән. Ә һин миңә оҡшайһың. Мин дә һиңә оҡшайым. Мин ҡарап торҙом, күрҙем. Дөрөҫ түгел. Дөрөҫ. Дөрөҫ түгел. Һин күрмәй Дөрөҫ түгел, түгел, дөрөҫ Ә түгел. мин бөтәһен дә күрҙем. Дөрөҫ түгел. Әйт, оҡшаймы мин? Дөрөҫ түгел. А? Әйт, әйт, әйт. Ну вот. Әйт, ломаешься. Ладно, ладно. Ну, мин киттем улайһа. Че? А? Ничего. Ну, ҡурҡма, ҡурҡма. Че, егеттәр менән ҡосаҡлашҡаның юҡ, что ли? А? Ну вот, өйрәнермен. Һеҙ нимә менән көләһегеҙме? Нисек көләм, нишләп Мин мин көләм? йәмһеҙ, мин йәмһеҙ. Шуға Ну, конечно, не красавица. Короче, бабушка, миңә оҡшай. Оҡшаһам, оҡшаһам, һеҙ мине яратам тигеҙ. Яратам? Что ж, былай итергә? Ну, яратам. Яратһағыҙ, яратһағыҙ, ҡаршыма тороғоҙ. Яратһағыҙ. Ну, торам, инде нишләйем? Яратһағыҙ. Ҡулдарығыҙға күтәрегеҙ ҙә алып китегеҙ мине алыҫҡа. Хәй, алыҫҡа. Күҙ күрмәгән, ҡолаҡ ишетмәгән яҡҡа. Унда нишләйбеҙ? Белмәйем. Белмәгәс нишләп алыҫҡа барырға? Унда ла бер кем дә күрмәй. Нимәне күрмәй? Беҙ нишләгәнде күрмәй. Ә беҙ нимә эшләйбеҙ? Ты чё? Ты чё, дура, что ли? Мин үҙем дура! Да? Ну смотри, бабушка, я әйттем. Мин бит яратмаҫҡа алманым. О! Һин көҙгөгә ҡара, красавица. Ладно. Ау! Ҡарап торма мине телячьими глазами. У меня тоже душа есть. Әйтегеҙ әле, ҡайындар! Нишләп минән көләләр? Әйтегеҙ әле, миләштәр, нишләп мине мыҫҡыл итәләр? Әйтегеҙ, йүкәләр! Әйтегеҙ, күбәләктәр! Мин бәлки аңламайымдыр был донъяның серҙәрен. Аңлатығыҙ! Минең яратҡым һәм яратылғым килә. Мөхәббәт. Матур ҡыҙ икәнеңде күреп торам. Исемең нисек? Йәмилә! Исемең дә үҙең кеүек матур икән. Ә ниңә улай итеп ҡарап тораһың? Әллә ҡурҡаһың? Ҡурҡам. Ниңә ҡурҡаһың? Һеҙ шүрәлеләр кешеләрҙе ҡытыҡлап үлтерәһегеҙ. Улай булғас, ниңә ҡурҡаһың? Ә? Бармаҡтары ҡыҫылған шүрәле ҡурҡыныс түгелдер бит? Барыбер ҡурҡам. Улай булғас, ниңә ҡысҡырмайһың? Ҡысҡыр! Ҡысҡыр! Һеҙ бит кешеләр ҡысҡырырға яратаһығыҙ. Тауышығыҙҙан бөтә донъя яңғырап тора. Үҙегеҙҙең генә тауышығыҙ китмәгәс, әллә ниндәй машиналар яғып ҡысҡыртаһығыҙ. Ә бына беҙ шүрәлеләр ҡысҡырмайбыҙ. Беҙ көләбеҙ генә. Һеҙ бит кешеләр көлөүҙең нимә икәнен онотҡанһығыҙ. Мин кете-кете уйнайыҡ тип әйткәйнем. Ә былтырығыҙ минең бармаҡтарымды ҡыҫтырып китте. Ә мин барыбер ҡысҡырмайым. Көләм генә. Бер ҡулымдың бит бармаҡтары бүрәнә ярығында булған. Икенсеһе иректә. Алам да бүрәнәне мандолина итеп уйнайым. Мандолина, мандолина, мандолина ҡылдары күңелдәрҙе күтәрәләр ҡылдарының сыңлауы. Күңелдәрҙе күтәрәләр ҡылдарының сыңлауы. Күңелдәрҙе күтәрәләр ҡылдарының сыңлауы. Мандолина, мандолина, мандолина ҡылдары. Мандолина ҡылдарында был донъяның моңдары. Мандолина ҡылдарында был донъяның моңдары. Мандолина, мандолина, мандолина ҡылдары. Һиңә рәхәт уйнауҙары, һиңә ҡыҙыҡ тыңлауы. Һиңә рәхәт уйнауҙары, һиңә ҡыҙыҡ тыңлауы. Һиңә рәхәт уйнауҙары, һиңә ҡыҙыҡ тыңлауы. Ниңә йылмайҙың, Йәмиләкәй? Ҡыҙыҡ бит. Әйттем бит мин һиңә. Ә йылмайыу һиңә шундай килешә. Һин һәр ваҡыт йылмайып йөрө, Йәмиләкәй. Иларға килгәндә лә йылмай, көл. Һин мандолина уйнай беләһеңме? Юҡ. Өйрәнергә киләме? Бармаҡтарың ауыртамы? Әй, ҡыҫтырып ҡара! Ғәфү ит, Йәмиләкәй. Мин һинең менән йәмһеҙ һөйләштем шикелле. Сибәр ҡыҙҙар менән улай итеп йәмһеҙ һөйләшергә ярамай. Мин сибәр түгел. Иҫ киткес сибәр бит һин, Йәмиләкәй. Шүрәлегә сибәр булып күренәм генә. Һин мине мыҫҡыл. Бына һеҙ кешеләр бөтәһен дә беләбеҙ тип уйлайһығыҙ. Ә бәлки беҙ күберәк беләбеҙҙер. Ғәфү ит. Һин нишләп ҡарт түгел? Ә нишләп мин ҡарт булырға тейешем? Һинең бит бармаҡтарыңды әллә ҡасан ҡыҫҡандар. Туҡай бабай заманында. Ә шүрәлеләр ҡартаймы? Беҙгә һәр ваҡыт 18 йәш. Ә һиңә нисә йәш? 18. 18. Беҙ йәштәштәр икән дә баһа. Һау, Йәмиләкәй. Мин һине йәлләйем. Мин шулай ҡурҡынысмы ни? Ул хәтлем үк түгел дә. Ә бына мин һинән саҡ ҡына ла ҡурҡмайым. Һин ниңә көлдөң, Йәмиләкәй? Һиңә һоҡланып ҡына торам да. Китәм. Мандолинымды елкәмә һалып. ҡайғырғайнығыҙ шулай. Әйҙәгеҙ, бармаҡтарымдың яратҡан, ҡотолғанын күреп ҡыуанмай, Йәмиләгә рәхмәт әйтәйек бөтәбеҙ. Әйҙәгеҙ, дуҫтарым, әйҙәгеҙ. Үҙеңдең килеңде күрергә тейеш, Әмилә. Нишләп? Сере бар. Тик уны әлегә әйтергә ярамай. Яҡты күлдең һыуына ҡарағансы, һин ул серҙе белергә тейеш түгел, Йәмиләкәй. Йәмилә, ҡара, мин һиңә теймәм дә. Эргәңдә генә булырмын, Йәмилә. Йәмилә, ҡара, мин һиңә хәҙер бер ҡыҙыҡ күрһәтәм, бына ҡара. Мин яраттым һине, Йәмилә. Кем ул? Ҡайталас, ул минең тауышымды ҡабатлай. Бына тағы тыңла. Мин ҡурҡам. Мин ҡурҡам. Оҙатып ҡуй. Өйгә ҡайтып, һинең серҙәреңдән мин оҙатып ҡуй. Йәмилә, туҡта! Мин бит һинең йырҙарыңды отоп алдым, Йәмилә. Йәмилә! Китмә, Йәмилә! Йәмилә! Вәт бында эштәр. Күрҙеңме, Рәсимә? Күрҙем дә, ишеттем дә. Бына һиңә Йәмилә. Ә беҙ уны иҫәрләнгән тибеҙ. Ярай әле артынан килдек. Ҡыҙыҡ күрмәй ҡалыр инек. Ысын булдымы ул шүрәле? Ай, нишләп инде ысын булмаһын? Уны Йәмилә әйтеп торҙо бит. Шүрәле ти. Ҡара әле, үҙенә тиң шүрәлене тапҡан бит, ә? Ул меҫкенгә шүрәленән башҡа эт ҡараһын. Ләкин әле Нәсимә, ишеттеңме ул шүрәленең һүҙҙәрен? Ишеттеңме йырын? Эй, ишеттем. Беҙҙең егеттәр ҙә йөрөгән булалар, әммә шүрәле хәтле йырлай белмәйҙәр. Ана минең арттан иҫерек Рим йөрөй, бер юлы һүҙ һөйләй белмәй. Рим, Рим, ҡаланан ҡайтҡан егеттең дә бар белгәне, короче, бабушка. Эх, нигә егетең булһын ине лә, шулай шүрәле кеүек матур итеп һөйләшһен ине ул. Эй, эй, ҡара, әйтәйекме әллә Йәмиләгә, беҙгә лә шүрәлеләр табып киткән. Ә ҡытыҡлаһа нишләрһең? Иҫең киткән икән, көлөрмөн. Кит әле, шүрәле менән. Ҡуй әле, бер эйәләшкәнсе генә бит ул. Ана беҙҙең күрше Нәжип апай дейеү мәрейе менән йәшәй әле. Эй, ишеттеңме һин Йәмиләнең шүрәлеһен, Рәсимә? Ул бына нимә ти? Мин һиңә бәйләнмәм дә ти, эргәңдә генә булырмын ти. Бәйләнмәм дә, эргәңдә генә. Бәйләнмәгәс тә ниңә кәрәктәре бар егеттәрҙең? Белмәйем. Нимә? Улай булғас нишләп Өфө егетенән ҡасаһың? Ул бит һиңә бәйләнә. Мөһим вообще. Бына инде бигерәк әйтте. Кеше ҡыҙҙары күптән инде ояттарын юғалтты, ти. Бабайығыҙ Шүрәле ҡыҙҙарын тикшерһен, яраймы? Ярар, шулай әйтермен. Ә һеҙ бында нишләп йөрөйһөгөҙ? Инәләй. Ә һеҙ үҙегеҙ нишләп йөрөйһөгөҙ һуң? Урман беҙҙең өйөбөҙ. Әйтегеҙ инде, һеҙ нишләп йөрөйһөгөҙ? Ай! Һинең дә йөрөйбөҙ! Ура! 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 Рәсимәнең теле асылды. Тауышығыҙ бигерәк матур икән. Тауышы бигерәк матур икән. Рәсимә, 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 Рәсимә. Бик матур ҡыҙ, Рәсимә. Бик сибәр ҡыҙ, Рәсимә. Шүрәлеләрҙең ҡыҙҙары матурмы? Бик ныҡ матур. Ярай былай! Ярай былай! Ашығыҙ! Һеҙ ҙә бик матур ҡыҙҙар. Ә һин нишләп шулай йәмһеҙ? Эй, Рәсимә, Рәсимә. Күңелдәремә теймә. Ҡара әле мин һиңә һөйләтәм. Рәсимә. Танышыуыбыҙҙың иҫтәлеге. Күрешеү беҙҙең билгеле, Рәсимә. Ҡыҙыҡ икән былар, әммә. Бер күреүҙән ғашиҡ булдыҡ бергә. Рәсимә, Рәсимә. Һеҙҙе күрмәй нисек итеп түҙергә? Нәсимә, Рәсимә. Ах, йәнем, Рәсимә, вах, йәнем, Нәсимә, балдан татлы әйткән һәрбер һүҙегеҙ. Ах, йәнем, Рәсимә, вах, йәнем, Нәсимә, үҙегеҙҙән гүзәлерәк үҙегеҙ. Бер күреүҙән ғашиҡ булдыҡ бергә. Рәсимә, Нәсимә. Һеҙҙе күрмәй нисек итеп түҙергә? Нәсимә, Рәсимә, Нәсимә. Әйҙәгеҙ, быларҙың эргәһенә Рим менән Исфанды алып киләбеҙ. Былар менән таныштырабыҙ. Бына әкәмәт була. Ә һуғышалар. Һуғышалар, Өфө егете һуғыша. Ҡыҙҙар, беҙгә лә әйтегеҙ үҙегеҙҙе. Ә, беҙҙең һүҙҙе ишеткегеҙ килһә, күҙҙәрегеҙҙе йомоғоҙ. Ошолай итеп, 10-ға хәтлем һанағыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, 10. 10-ға хәтле һананып, күҙҙәрҙе асайыҡмы? Асайыҡмы күҙҙәрҙе? Киткәндәр, ысҡынғандар. Бына һинең шан ауыл ҡыҙҙарының. Эх, ҡыҙҙары матур ине, бик сибәрҙәр ине. Эх, ҡыҙҙар, ҡыҙҙары, таң нурылай йөҙҙәре. Йөрәктәрҙе өтөп алды көлөп әйткән һүҙҙәре. Эх, ҡыҙҙар, ҡыҙҙары, керпектәре, күҙҙәре. Йөрәктән ҡалдыға бирә инде һиҙҙәре. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙары, атлап киткән эҙҙәре. Йөрәккәйем сабырҙар, бүләген өнмәм. Йөрәккәйем сабырҙар, бүләген өнмәм. Юлдашаһығыҙ, ә? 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 Ни хәл, Шүрәлиә? Ни хәлдәрҙә, Шүрәлиә? Тегеләр кемдәр ул, ә? Кемдәр тураһында әйтәһең, Шүрәлиә? Һеҙҙең янығыҙҙан киткәндәр. Уларҙы әйтәһегеҙме? Улар ауыл ҡыҙҙары. Барыһы ла бөтәһе лә ауыл ҡыҙҙары менән һаташҡан. Беҙҙе күрмәйҙәр ҙә. Асыуыбыҙҙы. Асыуыбыҙ килтермәй. Беҙҙе ауыл егеттәрен ҡараталар. Шулай бит, Шүрәленә? Шулай, Шүрәлиә. Һин ҡарата алмайһың инде уныһы. Бына мин ҡарата алам. Нимәгә маҡтанма инде? Уныһы. Нимә? Ышанмайһығыҙмы? Өҫтәрендә урман, ҡайын менән ҡараман. Янам һинең уттарыңда, ҡайҙан табайым дауа? Янам һинең уттарыңда, Бөткән. ҡайҙан табайым дауа? Ә, Шүрәле! Кил әле бында. Кил әле бында. Шүрәле, һин ни эшләгәнеңде беләһеңме, ә? Юҡ, мин бер нәмә лә белмәйем, белергә лә теләмәйем. Һин ниндәй йыр йырлағаныңды беләһең, Шүрәле? Белмәйем, мин бер нәмә лә белмәйем. Шүрәле, һин бит кешеләр йырын Китте. Әй! Ул яҡҡа түгел. Ул яҡ ауыл яғы. Шулаймы ни? Ҡайҙа китергә һуң миңә? Тегендә урман яғына. Китәм, китәм. Һеҙгә урман ҡалмағыҙ. Бөтәбеҙ былай булғас. Бөтәбеҙ. Шүрәлиә, мөхәббәт шулай иттерә микән ни ул, ә? Нисек иттерә? Шүрәле тилергән бит. Эй, уның элек аҡыллы булғаны юҡ ине инде ул. Ҡара әле, Шүрәлиә. Шүрәлиюшечка. Ә һин ғашиҡ була беләһеңме? Мин бөтәһен дә беләм. Әйҙә, мине лә өйрәт әле. Ғашиҡ булырлыҡ шүрәлеһе лә юҡ әле урманында. Ауыл егеттәрен ҡаратабыҙ тинең бит. Уларҙы мин былай ғына, көлөр өсөн генә ғашиҡ булмайынса ғына ҡаратам. Әйҙә ҡаратайыҡ әле. Әйҙә ҡаратайыҡ. Ай, нимә шүрәле? Ҡыҙыҡ бит, эх! Шүрәле һымаҡ тилерергә ине ул, ә? Урман эсендә нишләйһең? Урман инеп юғалай микән? Нишләйһең, Шүрәлене? Тилереп ҡарағым килде. Һин самалап ҡына, самалап ҡына, Шүрәле. Ауыл егеттәрен ҡайҙан табабыҙ, ә? Шашма, ҡара, шашты ғына үлеп әйттем бит. Әйтәм. Кем бар бында? Насимә! Ау! Ниндәй ер һуң был? Ишек алды тиһәм, өй менән аҙбар юҡ. Тилергән. Әллә был да ғашиҡ булған инде. Тик кенә тор. Шүрәлене. Ай, Сөйөнбикә, малай! Биш балтаға ауғайны, Ҡабан күле спирт булып күктән. Эх, алмағастары! Һайрай һандуғастары! Кем һин? Һин кем? О, туҡта әле, туҡта, туҡта, туҡта. Туҡтаным. Кем әле һин? А, туҡта әле. Туҡтаным. Кем ул һин? Шүрәлене, бар әле. Беҙҙең егеттәрҙе саҡыр, бар. Ҡара әле, һин үҙең генә ҡурҡмайһыңмы һуң, ә? Шүрәле Кем? ҡасан ҡурҡҡанын күргәнем бар. Кем минең менән һөйләшә, а? Егеттәр! Туҡта әле, туҡта әле. Мин. Кем әле һин? Нимә, Нәсимә? Ой, Нәсимә, Нәсимә, А? Һин ул. Нәсимә. Я, Нәсимә бындай түгел, Нәсимә. Шүрәле. Да. Әллә Шүрәле. Әйе, Шүрәле. Туҡта, туҡта. Өй ҡыҙҙары күп тә бит. Шүрәле ҡыҙы мин. Шүрәле ҡыҙы. Әле Шүрәленең ҡыҙы була тимен юҡ. Була шул бына, була. Шүрәле, Шүрәле ҡыҙы. Әбейҙәрем дә юҡ бит һинең. Һиңә улар кәрәкме? Уф, кәрәкме тип эшләтәйем инде мин уларҙы. Ҡыҙҙар тием бит. Уф. Һин егетме? Егет булмай. Ҡара әле. Исфан күрмәнеңме, ә? Исфан? Ә кем ул Исфан? Уф, аларҙы шәп егет. Ҡара әле, инде берәй нәмә юҡмы ул, ә? Нимә? Баш сатлай бит. Ҡайҙан былар? Исфан да юҡ, Нәсимә лә юҡ. Ай, ай, баш сатмай. Ай. Ҡара әле. Әйҙә, кил минең менән, ә? Ҡайҙа? Ҡайҙа инең менән? Урманға. Ниндәй урман? Әйҙә, мин һинең башыңды сәбәкләмәм. Ниндәй баш? Баш. Шүрәлиә, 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 мин тегеләрҙе тапманым. Эй, ҡайҙа булды былар? Әллә уның егете урлап алып ҡасты инде. Ҡара әле, ул егетте миңә. Исмаһам Шүрәле егете. Миңә берәү Короче, бабушка. Осторожно, бабушка. Ебәр! Мин эләккәнде ебәрмәйем. Чё? Нимә? Шаярғанда ҡаламайым. Һин шаярҙыңмы ни? Ну, конечно, шаярҙым. Ғәфү ит. Нимә? Кеше түгелме әле ул? Түгел. Пәри что ли? Түгел. Ен. Түгел. Мин Шүрәле ҡыҙы Шүрәлинә. Шүрәле ҡыҙы. Интересно. А кем ул Шүрәле? Шүрәле, Шүрәле инде. Мин беренсе тапҡыр ишетәм. Беҙҙә ауылда бөтәһе лә белә. А, мин ауыл түгел, мин уфимский. Чё, это, каратэ менән заниматься иттең, что ли? Как ловко меня атып бәрҙең, а? Беҙ шүрәлеләр үҙебеҙҙе яҡлай беләбеҙ. Өйрәт әле миңә берәр прием. Ә нимә ул прием? Ну, көрәшергә өйрәт. Ә, анһат бит ул. О, давай дальше. Дальше, Лисик. Вот даю. Че, ғашиҡ булдың, что ли? Һинең күҙҙәрең шундай матур. Ну, күҙ, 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 күҙ инде. Ну, давай раздевайся. Ну, сисен, сисен. Ә ниңә? Ну, как? Интересно, күҙ тиһең, матур тиһең. Яратаһың? Яратҡас сисенәләрме ни? А как еще? Яратҡас сразу сисенеп ташлайҙы. Минең бер кемде әле бер ҡасан да яратҡаным юҡ. Ну вот, өйрәнер. Ҡара, минең дә бит Шүрәле ҡыҙы менән булғаным юҡ та. А вот интересно, интересно. Ул һинең нимә? Күлдәк что ли шундай? Да? О, замоктары ла юҡ. Ә ул нисек сиселә? Ул үҙенән үҙе сиселә. Сисеп күрә. Сисеп күрә. А, ну давай. Беҙҙең тәнде ҡояш күрергә тейеш түгел. Ну мин бит ҡояш түгел. Ҡояш күктә, ул бөтәһен дә күрә. Давай ағасына. Ҡояштан ҡурҡҡан ҡыҙҙы первый раз вижу. Городта беләм, наоборот, ҡояш сыҡҡас ҡына сисенәләр. Ул бит кешеләр. А какая разница? Миңә даже ныгыраҡ оҡшай. Ысынлап. Ну, а что мне он даже фасад, конечно, не красавица, но фигура! Син Әйҙә, беләм. Әйҙә, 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 урманға төндә кил. Ә? Урманға что? Әйе. Здорово. Киләм. Валлаһи, киләм. Знаешь, Шүрәле ҡыҙы, мин вообще оригинальныйҙарҙы яратам. Вот и мин аты бәрҙем дә, мин шунда уҡ уйлайым. Она моя. Аңламайым да мин уны Төшөнмәйем дә. Фәрештәйем. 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 Ах, үлән. Нисек байытырға был ҡояшты бигерәк, ә? Бәлки ҡояшта ла ярайҙыр, ә? Фәрештәйем. Ох, я бы тебя. Но ҡурҡам. Это, дай хоть поцелуй, а? А, үбәйем, да? Ә нимә ул үпәй? Күңелемдә. Безгә шул хыялланып тилерү генә етмәй инде. Шулай тилереп, аҡылдан шашырбыҙ әле. Эх, Хоҙам! Әллә инде булыр егетенә эйәреп Өфөгә китеп юғалырға. Бында бит юғалып та булмай, исмаһам. Эх! Эй, Хоҙайым! Исмаһам үҙебеҙҙең беребеҙ егет булмаған. Ай, бына инде. Икәүләп яратыр инек. Бер-беребеҙҙән көнләшер инек. Ни күрше ауыл егеттәре килеп сыҡмай. Беҙҙең бында көтөп ултырғанды белмәйҙәр микән ни? Нисек? Эй, күрше ауыл егеттәре, килегеҙ инде. Бына бында көтөп торабыҙ. Беҙ- Күрше ауыл егеттәре. Ярай. Килегеҙ. Йәмилә! Йәмилә! Йәмилә, һин ҡайҙа? Китмәйҙәр инде, китәм. Эх! Китәм. Китәм инде, китәм инде. Китсәм ҡайта алмам инде. Һынды сабыр ҡанаттарым. Нәсимә. Ана, ана, күркәм бар. Ҡайҙа? Шүрәле бит был, Нәсимә. Йә, йүгерәм. Юҡ, йүгермә, йүгерәм. Yes, yes. Шүрәлеләр. Шүрәлеләр. Шурик. Һаумыһығыҙ? Шурик, Шурик, бәғеркәйем Шурик. Ниңә унда тораһың? Кил инде бында, Шурик. Шурик. Кил инде бында. Шүркә лә бында. Ә ул миңә күренмәй. Ояла. Оялсын. Урманда оялманығыҙ бит. Килегеҙ инде бында. Урман ул береһе. Ә әрәмә һеҙҙеке. Эй, ояла торған заман менән килегеҙ инде. Шүркә! Әйҙә! Помада бармы? Юҡ, кәрәкмәй миңә помада, мин былай ҙа сибәр. Минекеләй. Һаумыһығыҙ? Һаумы? Рәсимә. Һаумы? Һаумы? Нәсимә. Һау, һау, һау. Ә һеҙ ниңә асып киттегеҙ? Тапҡанығыҙ бит әле ҡасһаҡ та. Мин һинең тауышыңды ишеттем. Һин йырланың. Матур йырланыммы мин? Бик матур. Сәскә менән хәҙер донъя тулған. Еләк алып килергә инде беҙгә. Еләк бит ул ашай торған. Сәскәне ашарға ла Һуң инде. Ярар. Иртәгә еләк алып килербеҙ. Күп инде. Бик күп инде. Миңә ниңә шулай ҡарап тораһың? Шурик. Сөнки һин матур. Бик, бик матурмы? Бик, бик матур. Нишләйбеҙ һуң хәҙер былай булғас, Шурик? Ә беҙ һеҙгә шиғыр сығарҙыҡ. Шиғыр сығарҙыҡ. Шиғыр? Ә нимәгә ул шиғыр? Нисек нимәгә? Беҙ сығарҙыҡ. Шүркә менән ярыша-ярыша сығарҙыҡ. Ә, Уҡып күрһәтәйем. Сығарғас ни, уҡыйһығыҙ инде. Шүркә, тәүҙә һин башла. Юҡ. Тәүҙә һин башла. Ҡайындарҙың аҡлығы, Ысыҡ тамсыны алғанһың паҡлығы. Зәңгәр сәскә төҫтәре күҙеңдә, Алһыу сәскә алһыулығы йөҙөңдә, Йүкәләрҙең зифалығы буйыңда, Ҡаштарыңдың ҡаралығы буйыңда, Ирендәрең бешкән ҡайын еләге. Һин был ерҙең иң сибәре, матуры. Күҙҙәреңдә ҡара төндөң ҡараһы. Уф, йөрәгем, ҡайҙан дауа табаһы? Ай ҡыҙының көйәнтәһе ҡаштары. Уф, йөрәгем, ҡайҙан дауа табаһы? Йөҙҙәреңдә балҡып уйнай ай нуры. Йөрәгем, күрмәй торһам нишләрмен? Йөҙҙәреңдә балҡып уйнай ай нуры. Һин был ерҙең иң гүзәле, иң матуры. Бармайһыңмы? Улайһа ҡайтып китегеҙ урманығыҙға. Һин ниңә улай яман һөйләшәһең? Нимә? Ҡашыңда бейеп торайым әллә? Юҡ, һеҙҙең менән ҡыҙыҡ түгел. Ҡара, ҡыҙыҡ түгел дә ҡыҙыҡ түгел ти. Нимә ҡыҙыҡ күргең киләме ни һинең? Ҡыҙыҡ күрәһең килһә, мә улайһа. Мә, мә, мә. Баҫ ҡыҙыма пипәк, баҫ ҡыҙыма пипәк, баҫ ҡыҙыма пипәк. Ҡыҙыҡмы? Юҡ, был да ҡыҙыҡ түгел. Асыу менән бейегән бейеү ул ҡыҙыҡ булмай. Ниндәй ҡыҙыҡ күргең килә һуң һинең? Ҡыҙыҡ күрәһең килһә, әйҙә, үҙең күрһәт, ҡыҙыҡ күрһәт, әйҙә, күрһәт. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ беҙҙең менән урманға. Нимә? Урманда беҙгә ҡыҙыҡ яһарға йыйынаһыңмы? Эйе. Ҡыҙҙар, беләһегеҙме, айлы төндә урман нисек матур. Ай нуры ағас япраҡтарынан үтеп, яландағы сәскәләргә ҡуна. Йүкә сәскәләренә бал еҫе килә. Төн ҡоштары үҙҙәренең көйҙәрен көйләйҙәр. Уларҙың моңло көйҙәре йәнде иркәләй. Күңелдә рәхәтлек тыуа. Һин дә шуларға ҡушылып, йырлап ебәргең килә. Ней, улай булғас, һеҙ үҙегеҙ менән Йәмиләне алып барығыҙ инде урманығыҙға, ул да һеҙҙең һымағыраҡ. Йәмилә тигәндән уның шүрәлеһе күренмәй әле. Ҡайҙа икән? Ул Яҡты күлдән төн буйы йыйырға ҡалды. Ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ беҙҙең менән Яҡты күл буйына. Пойдем, что ли, Разима? Не надо. Быларға ышанып. Беләһегеҙме, шүрәлеләр? Үҙегеҙ генә ҡайтып китегеҙ урманығыҙға. Рәсимә! Беҙҙең иртүк тороп һыйыр һауыла бар. Эшебеҙ күп беҙҙең. Рәсимә! Иртәгә килегеҙ. Еләк алып килегеҙ. Рәсимә! Рәсимә! Шүрәлеләр бер китһәләр, Рәсимә, икенсегә килмәйҙәр. Килмәһәгеҙ тағы! Улайһа, хушығыҙ. Теге Шүрәле ҡатыны мине бөтә урман буйлап йөрөттө. Бөтә хайуандарға күрһәтеп сыҡты. Бына ти, эсһәгеҙ, һеҙ ҙә шулай булаһығыҙ. Ярай инде һин осраның. Бөткән инем бит. Һин ошонда ғына ятып, ял ит инде, ярай. Ял ит. Юҡ, юҡ. Һин малай. Мине алып барып ҡуй инде. Әсәйҙең йәшереп ҡуйған бер ярты булырға тейеш. Тағы эсәһеңме инде? Эсмәйенсә булмай, малай. Атып үләм. Ҡара әле, Шүрәле тигәнгә ышанмай инем. Бар икән бит. Ах, Шүрәле. Йәмиләләр бит өйө ҡайҙа ул? Нисек саҡырайым икән? Саҡырһам сығыр микән? Нисек саҡырайым икән, йыр-йырлап саҡырайым икән? Ишетер микән тауышымды? Аңлар микән? Ниҙәр уйлап килгәнемде? Килдем, килдем, килдем. Ҡайҙа һин, Йәмилә? Һуҡмаҡтарҙа ҡалған һинең үҙең юҡ, Йәмилә. Йондоҙҙарҙан һорап ҡара. Мин яратам Йәмилә. Был бит инде бик күп әйтелеп, таушалып бөткән һүҙ, Шүрәле. Юҡ, уны кешеләр шулай таушалтып бөтөргән, Йәмилә. Беҙҙең өсөн ул иң изге, иң ҡәҙерле һүҙ, Йәмилә. Йәмилә! Былар һиңә яҡты күрһәткәннәр, Йәмилә. Миңә рәхмәт. Улар шундай матур. Юҡ, һин матурыраҡ, Йәмилә. Ә нишләп улар бик күп? Уларҙың һәр бер һүҙендә һиңә әйтәһе минең һүҙем бар, Йәмилә. Һин ул һүҙҙәрҙе әйт, Шүрәле. Төнбояҡтарҙы тыңла, Йәмилә. Төнбояҡтарҙы тыңла. Шүрәле, һин кешеләр эшләй алмаған эште эшләй алаһыңмы? Ниндәй эш ул, Йәмилә? Алып барып ҡайт мине йондоҙҙар иленә. Ҡош юлы буйлап үткем килә. Йондоҙҙарға ятып ял иткем килә, Шүрәле. Кәрәкме, Йәмилә? Йондоҙҙарға яҡын барырға ярамай. Нишләп, Шүрәле? Серҙәре асыла. Минең ул серҙәрҙе асҡым килә. Ярамай, Йәмилә. Асылған серҙәр бит ҡыҙыҡ түгел. Әгәр ҙә серҙәр асылып бөтһә, бит донъяла йәшәү ҡыҙыҡ булмаҫ ине, Йәмилә. Һөйлә, Шүрәле, һөйлә, туҡтама. Беҙ кешеләр донъяның серҙәрен аса-аса. Ер өҫтөн үҙегеҙ йәшәй алмаҫлыҡ иттегеҙ. Инде йондоҙҙарға әүереләһегеҙ. Ә һин ер өҫтөнә күҙҙәреңде тултырып ҡара, Йәмилә. Шүрәле, ә һин бармы? Нисек инде бармы? Бәлки һин юҡһыңдыр. Һәм мин үҙем үҙем менән һөйләшәмдер. Шүрәлеләр бит күренеп йөрөмәйҙәр. Күрә белгәндәргә күренәләр, Йәмилә. Мин бына күрәм. Мин бит бәхетле. Мин бәхетлерәк, Йәмилә. Нишләп, Шүрәле? Мин кешеләргә өмөтөмдө юғалтҡайным. Һин осраның миңә, Йәмилә. Миңә һин осраның. Киттек. Яҡты күлгә. Һин бит серҙәр яратаң, яҡты күлде күрәм. Ул серлеме? Мин ул серҙәрҙән ҡурҡам да, Шүрәле. Ҡурҡма, Йәмилә. Яныңда бит мин бар. Һин мине яҡлай алаһың. Шүрәлеләр бит кешеләр түгел. Улар көсһөҙҙәрҙе яҡлай беләләр, Йәмилә. Ә ниңә улайһа бармағымды ҡырҡҡанда үҙеңде яҡлай алманың? Алданылар мине. Алданылар. Ә беҙ шүрәлеләр алдаша белмәне. Беҙ тәбиғәт балалары. Ә тәбиғәттең серҙәре күп, хәйләһе юҡ. Беҙ ҙә бит тәбиғәт балалары. Тик беҙ уны онотҡанбыҙ, Йәмилә. Онотҡанбыҙ. Әсәһен онотҡан бала яуыз була. Һин әллә нәмәләр беләһең, Шүрәле. Янымда һин булғанға шулай ул, Йәмилә. Янымда һин булғас, миңә лә рәхәт. Киттек, Йәмилә. Киттек. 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 Теләһәң ҡайҙа алып бар. Мин ышанам һиңә, Шүрәле. Вот дает Йәмилә. Давай, давай, Шүрәле, шуруй. Ҡайҙа булып бөттөң былар? Береһе лә күренмәй. Хитрый был ауыл ҡыҙҙары, сами лезут и ускользают. Бер ай йөрөйөм, никакого результата. Өфөлә булһа. Алкаш та күренмәй. Урманға что ли китергә? Опасно одному. Все-таки Шүрәле. Но хочется! Экзотика! Так, Мәрйә менән гулял, татарка менән йөрөнөм, Марийка менән тоже, даже молдаванка менән дә. Но Шүрәле ғына интересно. Шүрәле! Шүрәле! Шуралеечка! Шуралеечка жалобно поет! Раз поет! Два поет! Поехали. Рим? Белая горячка у меня. Белая горячка была ел күренә, ә был Шүрәле. Шунан Шүрәле ҡыҙы мине урман ситенә сығарып ташланы. Дөп, дөп, дөп. Шүрәле алып ҡайттылар. Мине шүрәле алып ҡайттылар. Йәмиләне эҙләп килгән. Ярай әле әсәйҙең бер яртыһы. Үләр инем, малай. Ҡара әле, был шүрәле ҡыҙы ысын микән ул, әллә буш микән? Что, я для обезьяны, что ли? Фигура как? Үзе как? Фигура нисек шүрәле ҡыҙы? Ой, кем күргән, күрерлек рәт инде мине. Вот, Исмә! Үлсәң импотент буласың, белдеңме? Ә нимә була ул импотент, малай? Ну, как тебе сказать? Ну, ҡыҙҙарҙың нәмә, фигураһын күрмәй башлайһың. Өйләнһәң, ҡатының ташлап китер. Ә мин өйләнмәйем. Ҡара әле, был шүрәле ҡыҙы ысынмы? Әллә бушмы, миңә әйт. Ысын, конечно. Ну, һинең белая горячка булырға может. Ну, мин вообще Исфан, мин нимә, алкаш, что ли? А кем ул? Ну, мин шабашник. Ну, һин аны күрһәң, Исфан, һин точно йәшәйһең. А чё миңә уны күрергә? Мин хәҙер шунда барам. Ҡайҙа? Урманға. Юҡ, нисек урманға? Свидание. Шүрәле ҡыҙы менән. Понял? Кит әле, көлмә әле менән. Нисек миңә көләйем? Мин күргәнмен шүрәле. Точно? Күрҙеңме? Ну, күрҙем. Я видел. Понял? Кит әле, көлмә әле менән. Вот ты әйтеп тора, твоя как? Это бейген. Высокая, что ли, была твоя шүрәле ҡыҙы, ну? Ну, әйтәм бит, ну, ярай әле инде былай. А моя конфетка. Ну, ты, конечно, так себе. Ну, фигура. Ул һине саҡырҙымы? Ну, свидание. Көтәм ти, төндә кил ти, урманға прикинь. Улар, прикинь, төндә генә күлдәктәрен кисәләр, оказывается. Ҡояш противопоказан ти. Интересно, да, төндә? Төндә. Һин ҡурҡмайһыңмы? Кемдән? Урмандан? А чё урмандан ҡурҡырға? Мин әле Уфала йөрөргә ҡурҡмайым әле. Ә мин ҡурҡтым, малай. Ҡара әле. Һиндә берәй нәмә юҡтыр. Нимә? Ҡурҡыуҙы баҫырға. Нимә? А чё һиңә баҫырға? Һин урманға бармайһың. Похмель сығып бөтмәгән. Не пей, дурачок. Импотент будешь. Качайся. Вот меня не өйрән. Максимум ике рюмка. Аңланыңмы? Аңлауын аңлайым да мин, Исфан. Аңлау мин аң. Аңлауын аңлайым да мин, Исфан. Ал бар миндә шунда. Урманға что ли? Чыҡ. Ҡарап торғом килә, что ли? Ә? Өйгә ҡайтҡы килмәй, ҡарап тороу килмәй. Әсәй әрләй, атайым эсеп үлде ти, инде киң ти. Вот Исмә. Ладно, әйҙә. Ҡара, һандуғас ҡайра белә. Ну, Шүрәле ҡыҙҙа иктә һандуғас булып һайрарһың, мин килеп сығырмын ти. Ана бит һайрай йөрөр. Ну, разве була була? Була. Ты же гений! Давай. Кемдәр? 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 Али! Кемдәр? Бер башты беләм, бер беләм күрмәй, кемдәр? А, кемдәр? Теге, теге, нимә эшләп йөрөй юлында, Исман? Нимә эшләп йөрөй юлында? Килер дә, хәҙер поймаю кастрирую. Да я запишу. Бармайым. Али, хәтта сейчас улар икәү айырырға кәрәк. Икәү лә икәү. Бармайым. Һаумыһығыҙ, ҡыҙҙар? Беҙҙең егеттәр ҡайҙа? Бына мин егет. Беҙҙең егеттәр. Шүрәле егеттәре ҡайҙа? Мин ҡайҙан беләйем? Ҡыҙҙары ҡайҙа? Беҙҙә ҡыҙҙар юҡ. Ултырығыҙ. Ҡыҙҙар. Мә, Нәсимә, Йәмилә. Ҡайҙа? Мин улар менән Шүрәлине. Һеҙ нишләйһегеҙ? Мин уны яратам. Яратам. Һин уны беләһеңме? Беләм. Беҙ урманда үбештек. Үбештек? Әллә? Ә нимә була ул? Үбештек. Әйтәйекме? Тебе показать? Шуна. Шул буламы инде үбешеү? Йәле. Минең менән. Әйтәйек. Әллә? С удовольствием. Рәхәтләнеп. шундай матурланғанһың. Сыҡтым әле бына. Йоҡлап булмай. Төшкә әллә нимәләр керә. Ҡара, һин шундай сибәрләнгән. Ташлайым әле ул мине, Сәүҙә. Ә нишләп һин үҙең генә? Мин үҙем генә түгел. Ә кем менән? Һинең менән бит. Ҡара әле быларға, тик торғанда көлөшөп ултыралар. Ниңә көләһең шул, ә? Бына бит Рим көлдөрә. Рим, Рим. Ҡара әле, Рим. Ҡайҙа булдың ул һин? Әллә урманда тороп ҡалдың инде, шүрәле. Һин үҙең шүрәле, шүрәлиә һин. Ә мин шүркә. Ысынлап та, Рим, ҡайҙа булдың һин, ә? Ҡайҙа юғалдың? Эх, һеҙҙең менән ҡыҙыҡ түгел. Ҡыҙыҡ түгел тигән була әҙәм тигәне. Эсә, эсә лә. Ә мин ташлайым үҙеңде. Дөрөҫ. Ана тағы бер шүрәле килә. Чего смеетесь? Һинән смеемся. А че, я клоун, что ли? Привет. Бля, такая красивая. Себя. Какие еще слова есть? Hello. Hello. Гүзәл.